Hello. Guys, welcome back my YouTube channel. So, don atum, pini ke bang hedi viral video nangpaklangji pu nangtum aphan. Mane, patumi, Facebook along lapu ingdoibom, ingdoibom, ingdoibom lo mane thek-an longlo. Mane viral video hedi. Si nangtum bisa sita ta thek, lasi a video bang langdunde nangtum. Nangli nangning dokde pu de apu kilo de osu sini nangpo kenam do nangpo nangli apu ke. Mane nangliphan jobordos nangchipi ma. Jobordos lo hala ta, bang achong thui chorang si ne kidun jon. Te nangli ning doksi dun boyas ta. Ning dokde si kidun, kidun lo. Ning dokde bang achong chorang si kidun chot bo. Ning ke han ning hai Korean osomar ko bele ning achidok kali bo. Ita nang ita nang ini sang bulan. Nang along pe dolo ko, along ano ko? Ha? Along ano ko na? Along ano ko na? Along ano ko na? Along ano ko na? A few moments later. Oh, hello. Oh. Tumi ta levelo. Ai nang bibi no ni kum han chok lo. Lake Terang sangho no, lake netum rong pen kenep longsi. So, a video bang theklonglo bo nangtum. Non ahut akhei aden ke di. Anuttin ta jo mobile kedo saide lasi viral chatpik. Matha thathai nangtum. Lapen ako isi alam de, ne nangpu abang ke. La sarpimar pen sarmar he. La bahai, latum hini siti pachelardetlo. Netum jo, risomar atum ke jo, non anta chelong thekthelang. Nangtum ta le pachelardetlo. Si, laso video abang di. Keser di. Pachimitmit det tha don atum. Di. Ekdom ho. Subscribe pen like, comment, share. Lake share abang ke teneri no. Subscribe pen share abang ke teneri no di. Tangte next video le chetong thunang. Ini kang masi ne ke yo pini video ta upload kabon nai. Latum hai ni, latum sarpimar pen sarmar si di pachelardet do. Ining kangpik anlo neke.